Dwi yn Dyffryn Ardudwy ar y funud. Ddos i nôl yma. Ddos i yma diwrnod o blaen efo'n nhad, few days yn ôl. A dyn ros i'n mhen ar yr carreg yma fama. Ac ar ôl gadael yma, ges i gyr yn ben mawr. So dwi wedi dod yn ôl i weld os wneith o ddigwydd eto. Dwi am trio'r un peth eto. Ond dwi am eistedd i fewn yn hwn gynta. A gweld os gai ryw fath effaith y fanna hefyd. Dwi'n eto fo. Yn lle braf. So na eistedd yma am ryw 5 munud bach gynta. A wedyn na eistedd i'r lle arall wedyn efo mhen yn erbyn carreg arall. A gwn i gweld os gawn ni ryw fath o effaith neu teimlada neu rhywbeth. Ie. Oce. So, ie, dyma ni i fewn yn y darn yma. Efo mhen i erbyn hwn wan. Ni weld. Oce, ta, no ni am trio efo hein wan, dwi'n meddwl. Ond mae hwn di sbeicio diddordeb fi. Hwnnw yma. Sbiwch y grŵf yma fama. Be di hwn? Dwi ddim yn gwybod. Maen nhw wedi bod yn neud rhywbeth. Ac os di hwnna cyn oes yr hyn. Mae fatha 1, 2, 3 neu 4 grŵf. Mewn licio i fyny fi. Ni fod yr ochr arall. Os fysa na rwy'n yn gallu ddeitha fi be mae hwn i gyd amdan. Swn i'n gwerthfawrogi hynna de. Ie. Anyway. Hwn de. So rhoi ymhen yn erbyn hwnna. Da i gwybod. A gwneud weld os gawn ni rhywbeth teimlo fel bod fi'n dechrau cael gyr yn ben yn barod. Anyway, 2 funud. So, dyma ni. Carreg yn erbyn y pen. Ac yn un yna. Gwneud weld, ie. Meddwl bod fi'n gweld rwy'n yn sefyll cyfanna de. Sy'n neb yn yma. Dwi wedi gwneud yr experiment bach ac dwi am gadael wan a gwni weld os gawn ni ryw fath o effaith neu rhywbeth oherwydd yr magnetic field ar efo sbeicio fo fynd yn uffernol uchel yr un pryd. Mae'n dweud ar y thing fel arfer 40, dyna di'r average mae'n aros 40-50 a thoi fyny dros 150 ond oedd hynna mond ar un yn y lle lle oedd o ddim yn mond ar 40 ar un pryd a wedyn mae'n rhaid ymhen yn erbyn y thing a thoi fyny. So dwi'n yn gwybod faint o dwi'n yn gwybod yna be mae'n feddwl. Ond gwni weld, dwi'n gadael wan. Ond dweutha fi, clustia fi'n dechrau mynd y rhyfedd yma'n ymlaen. Ond dweutha fi bod chdi'n cael rhyw teimlada rhyfedd. Rwy'n ti'n actually gadael, so gwni weld, ie. Ond anyway, lle braf, de. Lle neis. Rwy'n aderyn bach o cath yn rhywbeth i gael gafel yna fo. Ie. Ia, ni fi fod yn yr siambr claddu burial chamber yn Dyffryn Ardudwy. Trio ryw fath o profiad arbrawf gweld os ddigwydd eto, cos tro dwytho os yna, ros i'r mhen yn erbyn y garreg
ac nhw'n deutha fi bod di fod i weld rhyw fath o vision os ti'n neud o'i gan hir a visions a rhyw betha, neu cael rhywbeth, so nes i trio hynna, ond nes i'n mynd am hir iawn tro dwytha, ac pryd nes i gadael, o'n i'n sylwi bod wedi cael cur yn ben, bod ni'n siŵr os yna'r cysylltiad oedd fama. So dwi wedi dod yn ôl heddiw yma i trio'r un peth a roed ym mhen yn erbyn y cerrig yma i weld os dwi'n cael rhyw fath o cur yn ben neu rhywbeth o gweld beth yw'r effaith. So hynna di'r arbrawf i fi heddiw yma. A dwi wedi bod yna, dwi wedi roed ym mhen yn erbyn o. Mae mhen i'n teimlo'n iawn ar y funud, felly bod na chdi bach o rhywbeth, ond sa'n byd i deud yn byd, mae cwstia fi'n rhyfedd. Mae cwstia fi fel bod nhw'n mynd i popio. So mae hynna'n un peth, ond anyway. So gan i weld fel dwi'n gadael, os oes rhywbeth arall yn mynd i ddigwydd, neu rhywbeth o teimladau neu rhywbeth, ie, gan i weld. Ok, awe. Music. Too fat. Follow them. Yma ti 40 quid. All the stuff is... dwi yn licio tynnu lluniau phone boxes coch hefyd. So, gawn ni un, dwi'n gwybod lle mae yna un ar y ffordd yma wan. Diolch yn fawr iawn. Gwelwch i rhywbeth fel yma gynt. Ia iawn, so dwi'n mynd ddod yn ôl adra. Mae yna chydig bach o gyr yn ben cefn yma wan. Diolch yn gyr yn ben as such, mae'n jyst teimlo fel bod yna rhywbeth yna, fatha cyr yn ben yn cychwyn neu rhywbeth fel yna, a dwi'n teimlo chydig bach yn sal. Fatha bod bol fi'n troi chydig bach. Ia, blaw hynna, wel, clustia fi. Dwi'n bod efo'r clustia, ond dwi'n meddwl allan y storm sydd ar ei ffordd. Mae'n... Dwi'n mynd eich rhyw dda iawn allan de. Ond oedd hi'n braf, lyflu, mae'n cool. Gret. So, canlyniad yr arbrawf. Bydda, dwi'n mynd rili gwybod, dwi'n mynd siŵr. Electrical magnetic field, definitely mae yna hynna yna de. Cos ar y detector fi ar efo, pryd oedd ymhen i'n erbyn y peth, ar efo codi, ar efo fynd yn uchel, effernol yn uchel ar un pryd. Si trio fe eto, a nath o'n mynd o eto wedyn. So, ond o'n i di roed ymhen arno fo mipin, a mae rai bo fi di creu electrical magnetic field. Dwi'n yn gwybod. Ond diddorol iawn, diddorol iawn.